Baik ya, kita mulakan suratul Anfal. Mulai daripada ayat yang ke-18. Suratul Anfal ayat 18. Baik, kita teruskan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Zalikum, yang demikian itu. Wa anna, dan bahwasanya Allah muhinu, yang melemahkan, kaidi, tipu daya, al-kafirin, orang-orang yang kafir. Saya ulang. Zalikum, yang demikian itu. Wa annallaha muhinu, dan bahwasanya Allah yang melemahkan kaidil kafirin, tipu daya orang-orang yang kafir. Zalikum daripada zalika. Kalau zalika kita terjemah itu. Kalau zalikum kita terjemahkan yang demikian itu. Mana menyeluruh. Jadi ya, Allah memberi kemenangan kepada orang-orang muslimin. Kenapa? Bahwasanya Allah muhinu, dan bahwasanya Allah yang melemahkan kaidil kafirin, tipu daya orang-orang yang kafir. Di sini kedudukan hukum yang jelas, yaitu Allah menjadi isim kepada anna. Sebab itu Allah itu mansub. Kemudian dia punya khobarnya muhinu. Ya, muhinu itu jadi khobar kepada anna. Jadi yang jelas-jelas macam ni ambil perhatian. Ya, jadi bila isim inna dia baris fathah, iaitu berhukuman sub fathah Allah. Jadi bila khobar anna dia berbaris dhammah muhinu. Ya. Muhinu jadi khobar kepada anna, sebab itu muhinu baris dhammah. Ya. Kemudian kaidi kenapa baris bawah? Ya, kaidi ini ya, dia sudah tentu menjadi mudhaf ilaihi kepada muhinu. Muhinu mudhaf, kaidi ini mudhaf ilaihi. Kemudian kaidi ini pula kepada kafirin mudhaf ilaihi lagi. Jadi kaidi ini mudhaf, kafirin ini mudhaf ilaihi. Sebab itu kafirin berbaris kasrah dengan ya. Asalnya kafiruna, ya. Jadi bila kaidi jadi kafirina, ya. Kalau tak ada kaidi, ya, kafirun saja, kalimat kafirun saja dia bunyi kafiruna, tak ada kafirina, ya. Okey. Bagi kita sambung lagi ayat 19. In, jika tastaftihu, kamu minta kemenangan. Faqad, maka sesungguhnya ja'akum, telah datang ia kepada kamu al-fathu, oleh kemenangan itu. Wa in, dan jika tantahu, kamu berhenti, wa huwa, maka ia khairun, lebih baik, lakum, bagi kamu. Wa in, dan jika ta'udu, kamu kembali, na'ud, kami kembali, walan, dan sekali-kali tidak akan, tughniya, ia berguna, ankum, dari kamu,
fi'atukum oleh golongan kamu syai'an sedikit pun. Walau dan jikalau kasurat telah banyak ia. Wa anna Allah dan bahawasanya Allah ma'al mu'minin bersama orang-orang yang beriman. Semak semula. In tastaftihu, jika kamu minta kemenangan, faqad ja'akumul fathu, maka sesungguhnya telah datang ia kepada kamu oleh kemenangan itu. Mana kamu minta kemenangan, sekarang kamu sudah dapat kemenangan. Wa in tantahu, dan jika kamu berhenti, fa huwa khairul lakum, maka ia lebih baik bagi kamu. Ya. Kalau orang-orang kafir ini, dia berhenti, dia dari memerangi orang-orang mukmin, itu adalah lebih baik bagi kamu. Wa in ta'udu, dan jika kamu kembali memerangi, na'ud, kami kembali. Itu maknanya jawab. Ya. Maksudnya kami kembali, kami ni Allah. Artinya, ya, kami akan menolong. Ya. Allah akan menolong orang mukmin, ya, untuk memerangi kaum kafir. Itu maknanya. Walan tughniya, dan sekali-kali tidak akan tughniya ia berguna ankum dari kamu, fi'atukum oleh golongan kamu, syai'an sedikit pun, walau kasurat, dan jikalau telah banyak ia. Artinya tak berguna golongan yang banyak sekalipun pada kamu, ya, kerana kekufuran kamu. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, dan bahawasanya Allah bersama orang-orang yang beriman. Ini, ya, janji Allah. Allah bersama dengan orang-orang yang beriman. Bagi kita sambung lagi ayat yang ke nanti semak dulu, ya, tak bahasa sikit. In tastaftihu ni asalnya tastaftihuna asalnya. Ya, kemudian ia didatangi oleh in huruf jazam, maka, ya, dia pun hilanglah nun, asalnya tastaftihuna. Jadi ni in huruf jazam, tastaftihu diberhukumkan majzum. Ya, tanda jazamnya ialah hasbun nun. Ya, buang nun tu. Ya. Dan dia mempunyai jawab syarat. Jadi jawab syaratnya ialah depan faqad. Fa in tastaftihu, jawapannya faqad ja'akumul fathu. Jadi fa tu sebagai penyambut jawab kepada in tastaftihu. Ya. Soalannya kenapa diletak fa? Ya. Kalau di soal itu artinya tidak sesuai. Bila tidak sesuai, bila gunakan fa. Ya. Yang sesuai macam mana? Ya. Yang sesuai nanti ada bawah sini diterangkan. Ya. Baik. Bawahnya lagi, wa in tantahu, sama juga. In huruf jazam, tantahu asalnya tantahuna. Maka bila datang huruf jazam, maka in tantahu jadi hukum madzum dengan hasbun nun. Ya, hasbun nun. Dan dia juga ada jawabnya, iaitu fa huwa khairul lakum. Fa itu namanya farabitoh li syarti, ya, iaitu pah jawab syarat, ya, pengikat syarat. Farabitoh li syarti. Wa huwa khairul lakum, maka ia lebih baik bagi kamu. Itu maknanya jawab kepada in tantahu. Kenapa diletak fa? Macam tadi juga, artinya dia tidak sesuai, ya, maka disambut oleh fa. Ya. Tengok depannya lagi, wa in ta'udu, dan jika kamu kembali, jawapannya na'ud, kami kembali. Ini makna kalau orang kafir itu kembali memerangi kamu, Allah akan menolong kamu. Itu makna jawab na'ud. Ya. Di sini, ya, in sama dengan tadi, iaitu huruf jazam dan syarat. Ta'udu fi'il mudhari' ini madzum. Tanda jazamnya iaitu hasbun nun. Hilang nunnya. Asalnya ta'uduna. Dan di depannya na'ud. Mati pula. Na'ud kembali. Fi'il mudhari' ini mati. Ya, tanpa ada huruf jazam.
artinya dia jadi jawab kepada in, ya. Jadi jawabnya cukup dekat. In ta'udu na'ud. Kenapa? Ya, ini yang dikatakan sesuai. Ta'udu mudhari', na'ud mudhari'. Jadi bila mudhari' dengan mudhari', dia tak perlu kepada fa. Fa ni kalau tak sesuai. Soalannya fi'il, jawapannya domir macam sebelumnya. Wa in tantahu, ya, fi'il tantahu, jawapannya fa huwa. Huwa tu domir. Ya, jadi tak sesuai. Tengok yang sesuai. Wa in ta'udu na'ud, mudhari' dengan mudhari', ya. Walan tughniya, tughniya ni ialah fi'il mudhari' mansub sebab lan tu, ya, asalnya tughni. Kemudian, ya, kerana dimansub, kita akan nampaklah jelas dia punya fathah tu. Lan tughniya, ya. Ankum fi'atukum syai'an walau kasurat, ya. Walau kasurat. Annallaha ma'al mu'min. Ini pun hukum yang ini tak berapa jelas macam yang di atas tadi, ya, jelas isimnya dengan khabarnya, ya. Jadi sekarang ni anna ni dia ada isimnya ialah Allah. Allah tu isim anna dengan hukum mansub juga jadi isim anna macam atas juga, tapi tengok ma'al mu'minin, dia tidak berhukum, ya, marfu dhammah sebab, ya, dia berjumlah. Jumlah macam mana? Ma'a campur mukminin. Ma'a mudhaf, mukminin mudhaf ilaihi. Jadi keduanya dikatakan sebagai jumlah. Jadi jumlah ma'al mukminin ini, ya, dia dikatakan mengambil tempat marfu atau disebut fi mahalli, ya. Fi mahalli raf'in. Maknanya mengambil tempat marfu, ya, fi mahalli raf'in. Sebab apa? Dia jumlah. Kalau yang atas tadi, ayat yang atas tadi, annallaha muhinu. Muhinu, dia tak jumlah. Macam ni, ma'al mu'minin, jumlah. Macam ni, dikatakan kena sebut. Jadi jadi khobar, ya, khobar anna, tapi kena sebut fi mahalli raf'in. Fi mahalli itu mengambil tempat, raf'in itu marfu, ya. Okey, sambung lagi ayat yang ke-20. Ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Ati'u, taatlah olehmu. Allah, akan Allah. Wa rasulah, dan rasulnya. Wala tawallau, dan jangan kamu berpaling. Dan jangan kamu berpaling anhu, darinya. Wa antum, walhal kamu tasma'un, kamu mendengar. Baik, selamat semula. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang telah beriman mereka. Atiullaha wa rasulah, taatlah olehmu akan Allah dan Rasulnya. Wala tawallau, dan jangan kamu berpaling anhu, darinya. Mana berpaling darinya, mana jangan menyalahi perintahnya. Wa antum tasma'un, walhal kamu mendengar. Itu kamu mendengar Al-Quran dan pengajarannya, ya. Itu maksudnya. Wala tawallau, dan jangan kamu berpaling. Tawallau ni asalnya tawallauna, ya. Disebabkan oleh la tu lanahi, ya, lam tu huruf nahi. Jadi huruf nahi termasuk huruf jazam. Jadi dia berhukum madzum, hilanglah nunnya. Berbeza dengan tasma'un depan dia. Tasma'un sebab tak datang huruf jazam. Kalau datang huruf jazam macam la tadi, la nahi, la tasma'u, hilang nun. La tasma'u di sini, tasma'una, ya, dia tidak hilang nun sebab tidak dimasuki oleh huruf jazam ataupun huruf nasab, ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-21. Wala takunu, dan jangan kamu jadi.
Kallazina seperti orang-orang yang qalu telah berkata mereka, Sami'na telah mendengar kami. Wahum walhal mereka la yasma'un tidak mereka mendengar. Semak semula. Wala takunu kallazina qalu. Dan jangan kamu jadi seperti orang-orang yang telah berkata mereka sami'na telah mendengar kami. Wahum la yasma'un walhal mereka tidak mereka mendengar. Ini golongan ya yang dikatakan ya bila ya di hadapan Nabi ni dia dengar. Tapi bila belakang Nabi ia tidak diambil peduli pengajaran-pengajaran yang disampaikan oleh Nabi. Ya. Inilah golongan munafik. Ya. Di antaranya juga orang-orang musyrikin pun macam tu. Ya. Didengar di depan nampak macam mendengar, tapi di belakang dia mengatur jalan lain. Itulah maksudnya. Baik, ayat yang ke-22. Inna sesungguhnya syarra sejahat-jahat ad-dawab makhluk yang merayap. Makhluk-makhluk yang merayap. Indallah di sisi Allah. As-sumu orang yang peka. Al-bukmu orang yang bisu. Allazina orang-orang yang la ya'kilun tidak mereka mengerti. Semak semula. Inna syarrad dawabi indallahi sumul bukmu allazina la ya'kilun. Sesungguhnya sejahat-jahat makhluk yang merayap di sisi Allah ialah orang yang peka, orang yang bisu, orang-orang yang tidak mereka mengerti. Tengok ya. Dia punya perumpamaan. Ya begitu keji ya. Allah contohkan. Ya orang yang ya ini dikatakan makhluk-makhluk yang merayap ni ya terutama manusia lah. Ya, yang dikatakan sejahat-jahat makhluk merayap di sisi Allah ialah orang peka. Orang yang peka. Peka apa ni? Ada telinga tak nak dengar kebenaran. Kemudian orang yang bisu. Ya, bisu ni tak nak bercerita hal kebenaran itu. Yang ketiga siapa? Layak kilun. Tidak mereka gunakan akal. Yakilun daripada perkataan akal. Tak mereka gunakan akal. Ya, tak mau mengerti. Ada akal tak mengerti. Ini yang dikatakan sebagai makhluk, sejahat makhluk yang merayap. Ya. Bila ya, telinga tadi tak nak mendengar kebenaran, ya, mulut tak nak berbicara dengan kebenaran itu, akal tak dipergunakan untuk menimbang, ya, tidak dapat nak membezakan, inilah makhluk yang paling jahat di sisi Allah Ta'ala. Ya. Lagi, sambung, walau dan jikalau. Ini ayat 23 ya. Walau dan jikalau, alimah telah mengetahui ia. Allahu oleh Allah. Fihim pada mereka. Khairan ada kebaikan. La asma'ahum. Nescaya telah ia jadi mendengar. Telah ia jadikan mendengar.
akan mereka. Panjang ya. Nescaya telah ia jadikan mendengar akan mereka. Walau dan jikalau asma'ahum telah ia jadikan mendengar akan mereka. Telah ia jadikan mendengar akan mereka. La tawallau, nescaya telah berpaling mereka. Wahum, walhal mereka mu'ridun, orang-orang yang berpaling. Tawallau makna berpaling, mu'ridun pun makna berpaling. Baik, saya masuk mula. Walau alimallahu fihim khairan, dan jikalau telah mengetahui oleh Allah pada mereka ada kebaikan. Kalau pada mereka tu ada kebaikan, mau juga mendengar kependengaran, la asma'ahum, nescaya telah menjadikan mendengar ia akan mereka. Maknanya mereka akan faham. Ya. Didengar dan dipaham. Walau asma'ahum, dan jikalau telah menjadikan mendengar ia akan mereka. Ya. Pada ilmu Allah Ta'ala tidak ada kebaikan pada mereka. Maknanya dia mendengar, tapi pada ilmu Allah Ta'ala tidak ada kebaikannya. La tawallau, nescaya telah berpaling mereka. Berpaling mereka daripada kebenaran itu. Wahum muridun, walhal mereka orang-orang yang berpaling. Maknanya dia dengar, tapi di belakang dia musuhi, dia diingkari. Itu kalau tak ada kebaikannya. Tapi kalau ada kebaikannya, pendengaran itu akan, apa yang didengar itu akan dapat dipahami. Itu maksudnya. Baik. Di sini ada perkataan lau ya. Jadi perkataan lau ni juga ada jawab. Jadi jawapannya, kalau lau ni biasa jawabnya dijawab oleh lam. Bukan faham, bukan maka, tapi lam. Lam itu makna nescaya. Contohnya, walau alimallahu fihim khairan, berhenti situ. Jawapannya, la asma'ahum. Nescaya tu. Nescaya telah menjadikan mendengar ia akan mereka. Yang kedua pun sama. Walau asma'ahum, jawapannya, la tawallau. Lam tu jawab lau. Lam tu makna nescaya. Dan jikalau telah menjadikan mendengar ia akan mereka, la tawallau, nescaya telah berpaling mereka. Jadi lau tu namanya huruf syarat. Huruf syarat dia punya jawab syarat. Baik. Sambung lagi, ya ayyuha, wahai allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Istajibu, perkenankanlah olehmu. Perkenankanlah olehmu, lillah, bagi Allah, wali Rasul, dan bagi Rasul. Iza, apabila, da'akum, telah menyeru ia akan kamu, lima, bagi apa yang, yuhyikum, ia menghidupkan akan kamu. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu, annallaha, bahawasanya Allah, yahulu, ia halangi, bainal mar'i, di antara seseorang, wa qalbihi, dan hatinya, wa annahu, dan bahawasanya ia, ilaihi, kepadanya, tuhsyarun, kamu dikumpulkan. Ayat satu lagi, 25.
Wattaku, dan takutlah olehmu, fitnatan, akan fitnah, la tusibanna, tidak sekali-kali ia mengenai, tidak sekali-kali ia menimpa, ya. Tidak sekali-kali ia menimpa. Allazina, akan orang-orang yang zalamu, telah zalim mereka, minkum, daripada kamu, khosotan, sahaja, wa'lamu, dan ketahuilah olehmu, annallaha, bahawasanya Allah, syadidu, bersangatan, al-iqabi, seksaannya. Baik, semak semula. Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi wali rasul. Wahai orang-orang yang telah beriman mereka, perkenankanlah olehmu bagi Allah dan bagi Rasul. Iaitu perkenankan di sini ialah kita mentaati dengan mentaati. Iza da'akum lima yuhyikum, apabila telah menyeru ia akan kamu bagi apa yang ia menghidupkan akan kamu. Bukankah Rasul ia menyeru kamu untuk menyebabkan jadi hidup kamu, iaitu dengan urusan agama, ya, kerana urusan agama ini ia menjadikan asbab, ya, kehidupan, ya. Contohnya, ya, kita boleh gambarkan begini, ya, salah satu daripada contohnya haji, ya. Haji adalah di antara amruddin, iaitu urusan agama. Jadi haji ini bukankah ia menjadi satu jalan penghidupan atau jadi sebab-sebab penghidupan, ya, manusia. Contohnya, ya, orang nak pergi haji, ya, sudah tentu, ya, ada, ya, ejen yang menyusun untuk pergi ke sana, ya. Kemudian penerbangan, ya, ini selain daripada ejen-ejen penerbangan, ya, kemudian kedai-kedai yang menjual peralatan untuk pergi haji, ya, di sana pula, ya, dengan perhotelan yang, ya, diperlukan oleh, ya, orang-orang yang berhaji ke sana, ya. Begitu juga dengan, ya, segala, ya, makanan keperluan dan berbagai lagi. Kan itu jadi satu penghidupan. Itu haji saja, belum yang lain-lain, ya. Haji saja. Itu kan jadi satu contoh yang nampak menjadi sebab-sebab, ya, kehidupan, ya, penghidupan kita. Ya, itu baru urusan haji saja. Macam-macam terlibat yang boleh, ya, mereka dapat kehidupan. Ya. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu, anallahu yahulu bainal mar'i wa qalbi, dan ketahuilah olehmu bahawasanya Allah ia halangi di antara kamu, ya, dan, ya, di antara kamu dan hatinya, ya. Allah juga, ya, berkuasa untuk menghalangi, ya, beriman ataupun kufur, atau mana halangan boleh menghalangi seorang itu dan hatinya jadi iman ataupun jadi kufur. Wa annahu ilaihi tusyarun, dan bahawasanya ia, iaitu Allah, kepada Allah tusyarun, kamu dikumpulkan. Akhirnya kamu akan kembali kepada Allah, akan dibalas segala amal-amal kamu. Wattaqu fitnatan, dan takutlah olehmu akan fitnah, ya. Fitnah ni maknanya cubaan, ya, la tusibanna allazina zalamu minkum khassah, ya, tidak sekali-kali ia menimpa akan orang-orang yang telah zalim mereka daripada kamu sahaja. Ya, makna fitnah itu, ya, tidak, ya, mengenai kepada orang yang zalim sahaja, tetapi, ya, khassah ni maknanya orang yang zalim saja, sebenarnya ammah, keseluruhan. Wa'lamu annallaha syadidul iqab,
dan dan ketahuilah olehmu bahwasanya Allah itu bersangatan seksaannya, iaitu kepada yang menyalahi. Ya. Macam contoh Nabi tunjukkan, ya, orang yang menaiki perahu atau bahtera. Ya, bahtera ni dua tingkat, atas dan bawah. Jadi orang bawah ni kalau nak ambil air senang je, ceduk je. Tapi orang bawah ni sukar nak ambil air. Ya, dia kena turun naik, kata Nabi. Tapi maka yang bawah ni leceh lah kita turun naik ni. Kita tebuk ialah bawah ni. Ya, terus kita dapat air. Ya, seandainya perbuatan ini, perbuatan zalim ini tidak dicegah, sudah tentulah semua akan tertimpa, semua akan tenggelam. Ya, walaupun dirasakan lagi senang kita ambil daripada bawah ni saja, kita tebuk bawah, untuk dapatkan air. Jawabnya karam. Ya. Macam itulah istilahnya. Ya. Kalau kemungkaran itu tidak dicegah daripada awal, akibatnya semua atau keseluruhannya akan tertimpa kepada musibah. Wa'lamu anallahu syadidul iqab, dan ketahuilah olehmu bahwasanya Allah bersangatan seksaannya. Di sini juga perkataan anallahu syadidul iqab di sini adalah jumlah, berkedudukan jumlah. Anallaha, Allah jadi isim anna, syadidu tu jadi khobar, kemudian syadidu jadi mudhaf, al-iqabi mudhaf ilaihi. Tapi di sini boleh disebut khobarnya syadidu saja pun cukup. Anallaha syadidu, bahwasanya Allah itu bersangatan. Kalau nak dijumlahkan, syadidul iqab, bahwasanya Allah itu bersangatan seksaannya. Jadi syadidul iqab kalau dijumlahkan jadi fi mahalli raf'in, mengambil tempat rufu' khobar anna. Jadi kena ingatkan anna ni ada isim, ada khobar, ya. Jadi isimnya kadang berbentuk jumlah, ya. Baik, sekarang ni kita cari perkataan, ya. Perkataan fitnah, fitnatun tu kita cari dalam kamus. Perkataan fitnah, apa 3 huruf dia, ya. 3 huruf dia. Fitnatan, ayat akhir, ya. Fitnatan, ayat akhir. Apa huruf 3 hurufnya apa? Hurufnya apa dia? Buka mic yang nak cakap. Mic tu buka. Fitnatan, apa 3 huruf dia? Fatanun. Fatanun, cari fatanun. Huruf fa. Fatanun, muka surat apa tu? Cari fa, ya. Fa, qaf, kaf. 277. Yang lain boleh buka 277, ya. Sebab selalu, ya, kita sebut perkataan fitnah ni, ya, ini tak sama dengan, ya, kita punya kita punya bahasa, ya. Kita punya bahasa kadang kita sebut fitnah, itulah memfitnah, macam tu bahasanya. Fitnah itulah memfitnah. Jadi sekarang kita tengok dia punya tata dalam kamus dia, muka surat 277, ya, baris yang sebelah kiri, ya. Sebelah kiri. Tengoklah daripada bawah tu 2, 4, 6, 8, 9. Baris yang ke-9 daripada bawah kiri, ya. Jumpa tak? 277 sebelah kiri, ya, atas baris daripada bawah, baris yang ke-9, ya. Iaitu fatana yaftinu, ya, fatnan, futunan, ya.
menarik, menakjubkan, menggoda, ya, futunan. Fatanah. Cari benar-benar perkataan fitnah ke bawah. Baris yang kedua daripada bawah. Daripada bawah, baris yang kedua. Iaitu fitnatun, jamaknya futan. Nampak? Yang menyesatkan, yang memfitnahkan, yang menggoda. Atau lain boleh letak tajuk makna. Ya, cobaan. Ya, cobaan. Kemudian atas fitnatan tengok. Fatinun. Atas fitnatun tu fatinun. Ya, makna jamak kepada fitan. Ya. Jadi fatinun ni, ya, cobaan, maknanya bala, seksa, gila, sesat, semua pada perkataan fatinun. Ya. Tapi orang suka nama Fatin. Ya. Jadi Fatin ni juga cobaan. Fatin ni juga makna bala. Ya, kadang makna seksaan, kadang makna gila, kadang makna sesat. Ya. Itu Fatin. Kemudian dia punya masdar dia, fitnah tu kira masdar atau isim. Ya. Fitnatun atau fitnatan, itu maknanya ya cobaan-cobaan. Ya. Kalau jamak futan, ya, atau cobaan-cobaan daripada fitnah. Ya. Jadi contoh macam, ya, berhala itu adalah cobaan. Jadi berhala itu cobaan. Jadi sesuaikan kenapa dikatakan berhala itu sebagai fitnatan, cobaan. Ya, berhala itu dengan maksud menyesatkan. Jadi berhala itu, ya, adalah menyesatkan manusia. Sebab itu dikatakan juga sebagai fitnatan, ya, cobaan. Sebab ia menyesatkan manusia. Banyak manusia sesat kerana, ya, kerana cobaan berhala ini. Ya. Baik, macam mana kita nak jadikan fi'il amar? Kita ambil daripada asal perkataan fatana yaftinu. Kalau fi'il amar yaftinu apa? Yaftinu. Yaftinu kalau amar? Iftin. Iftin. Sebab bunyi tinu tu tin. Jadi iftin. Ya, kalau nahi? La taftin. Ya, isim fa'il. Yang bawah tadi. Fatinun. Yang bawah tadi kan? Fatinun. Itu isim fa'il tu. Fatinun. Isim maf'ulnya? Maftunun. Ya. Maftunun. Itu perkataan fitnatan, selalu jumpa dalam Quran. Ya. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Innama amwalukum wa auladukum. Ya, selalu jumpa fitnatan. Sesungguhnya, ya, harta-harta kamu dan anak-anak kamu adalah cobaan. Itu dikatakan fitnatan, cobaan. Ya. Kemudian kita cari satu perkataan, iaitu perkataan, ya, istajibu dalam ayat 24. Istajibu ni 6 huruf, ya, alif sin ta. Ayat 24. Alif sin ta tu istajibu tu 6 huruf. Jadi apa 3 hurufnya? Ya. Ta jangan ambil, ta tu tambahan alif sin ta. Jin yaba. Okey. Jim yaba cari. Ya. 63.
Yang lain buka ya. 63. Sebelah kiri bawah. Yaitu daripada perkataan jaba yajubu. Ya. Jaba yajubu bawah tu. Kemudian ya, jawaban. Jaba sauf. Ya. Jadi kita akan jumpa yang bawah sekali istajaba. Bawah sekali. Istajaba. Ini yang kita jumpa fi'il amar istajibu. Itu fi'il amar. Ya. Perkenankanlah olehmu. Kalau fi'il madinya istajabu. Fi'il madinya istajabu. Kalau jamak. Kalau mufrad ni lah yang dalam kamus ni istajaba. Telah memperkenankan ia. Telah memperkenankan ya. Istajaba mudhari'nya yastajibu. Dia bertukar jadi ya. Yastajibu. Amarnya istajib. Amarnya istajib yang dalam Quran tu. Ya ayyuhalladzina amanu stajibu. Kalau kita ceraikan istajibu. Kalau seorang istajib. Istajib. Kalau jamak istajibu ya. Baik, kita jumpa perkataan istajaba yastajibu mudhari'nya. Ya. Fi'il amarnya apa? Istajaba yastajibu. Amarnya istajib. Nahinya la tastajib. Isim fa'ilnya gunakan mim. Ya, mustajibun. Isim maf'ulnya mustajabun. Mustajabun. Ya. Itu untuk 6 huruf. Ni 6 huruf ni alif sinta penambahan. Alif sinta tu mesti 6 huruf. Ya. Apa dia? Istajaba yastajibu. Istajaba yastajibu. Ini ya bab ya 6 huruf ya. Jadi perkataan kalau isim maf'ulnya mustajabun. Selalu kita sebut apa? Doa mustajab. Doa mustajab kan kita gunakan isim maf'ul tu mustajab. Mustajabun. Waqafnya mustajab. Ya, itu isim maf'ul tu. Mana doa yang diperkenankan. Doa mustajabun. Mana doa yang diperkenankan. Ya. Isim maf'ul. Kan kita selalu sebut doa mustajab. Ya. Kita ambil daripada Arab tu. Ya. Mana doa yang diperkenankan. Baik, kalau sulasi dia, perkataan dia tak ada makna jauh, tak ada makna perkenanan langsung. Ya, dengan makna melalui. Ya, jaba yajubu. Dia tak ada kena-mengena langsung dengan makna perkenankan ataupun jawab. Ya. Yang ada perkataan jawab, ya baris yang kedua. Jawaba. Ajaba. Tu madi tu. Jawaba madi, ajaba pun madi, 4 huruf. Ya. Dua-dua dengan makna menjawab. Ya. Telah menjawab ia. Ya. Kalau 3 hurufnya dia tidak meletakkan makna jawab langsung. Iaitu jaba yajubu. Okeylah kalau kita jumpa jaba yajubu, apa amarnya? Kalau yajubu,
Amarnya apa? Kita buang huruf mudhari'nya ya. Kemudian jim baris apa? Depan. Bila baris depan matikan dengan ba sekali. Juk. Jim waw ba juk. Jadi amarnya adalah juk. Kerana waw tu huruf mu'tal kena buang. Jadilah jim ba saja. Juk. Jadi fi'il amarnya juk. Macam tu. Ya. Isim maf'ulnya isim maf'ul. Nahinya ya. La tajuk. Macam tu. La tajuk. Ya. Isim fa'ilnya ja panjangkan ja kebab jaibun. Ja asalnya jawibun. Jadi wi itu sesuai dengan hamzah i. Jadi jaibun. Isim maf'ulnya majubun. Majubun. Itu isim maf'ulnya. Lagi perkataan ya da'akum. Da'a. Da'a pada ayat ni juga ayat 24 tadi. Istajibu lillahi walirrasul iza da'akum. Perkataan da'a tu. Dal ain alif. Cuba cari dal ain alif 97. Okay. Okey. Sebelah kiri atas. Sebelah kiri atas bunyi da'a yad'u ya dakwatan. Jumpa tak? Gajah jumpa tak gajah? Atas. Kiri. 2, 4, 5, 6. Baris yang ke-6. Baris ke-6 daripada atas. Da'a yad'u. Okey. Da'a yad'u dakwatan. Da'a yad'u du'aan. Tengok. Kalau da'a yad'u dakwatan, menyeru, memanggil, mengajak, menjamu. Da'a yad'u du'aan, memanggil, mendoa, memohon. Jadi dia punya wazannya sama ya. Baik kepada makna doa ataupun makna menyeru atau memanggil atau mengajak. Itu adalah perkataan da'a yad'u. Doa kan kita menyeru. Ya, menyeru kepada Allah itu kata kita berdoa kepada Allah. Maknanya kita menyeru kepada Allah. Ya. Kita menyeru Allah. Itu mana doa. Jadi sekarang kita jumpalah perkataan doa asalnya da'a yad'u. Okey, saya nak tanya sekarang ni. Dal ain alif da'a, ya, apa huruf alif yang sebenar di sini? Wow, daripada mana kita dapat? Daripada mudhari'nya yad'u. Jadi asalnya kita nak tahu da'awa. Asal alif tu waw, da'awa. Kemudian macam mana boleh jadi da'a? Sebab ain tu berbaris atas. Jadi bila berbaris atas sesuai dengan alif. Ya, bunyi da'a. Kalau letak waw kan sesuai dengan bunyi depan. Jadi kalau letak waw bunyi da'u. Dah lari pula daripada da'a. Jadi ya, sesuai dengan alif. Maka bunyilah da'a. Asalnya da'awa. Jadi kalau kita nak bunyikan waw tu bunyinya wa. Tetapi oleh kerana waw tu tak bunyi, dia huruf mu'tal akhir tak bunyi.
Bila tak bunyi, kita bunyikanlah da'a bunyi atas sesuai dengan ain atas. Kalau diletakkan waw bunyi da'au atau da'u tak sesuai. Ya. Sebab itu kalau nak tahu ya huruf mu'tal yang sebenar tengok mudhari'. Sekarang kita dah tahulah bahawa mudhari'nya yad'u. Ya. Artinya waw. Yad'u ni waw bunyi tak? Tak bunyi. Tak bunyi tapi kena letak. Waw tu kena letak. Walaupun tak bunyi. Kalau kita nak bunyikan asal yad'u. Kalau nak tahu kita kalau bunyi asalnya yad'u. Macam tu. Okey. Sekarang ni kita nak jadikan fi'il amar kepada yad'u. Ya. Sekarang nak jadikan fi'il amar ain dengan waw kita matikan. Contohlah ya. Ain dengan waw matikan bunyi apa? Okey. Bunyilah Dal tanda mati tak boleh bunyi. Kita kena tambah apa? Kita tambah alif. Jadi kerana tu bunyi depan, awalnya juga bunyi depan. Jadi kemudian kerana dia fi'il amar, waw tu kena buang. Sebab huruf mu'tal kena buang. Jadi ejaannya alif dal ain saja. Jangan letak waw. Tapi asalnya yang mati waw. Ya. Oleh kerana waw tu huruf mu'tal kita kena buang. Jadi alif dal ain bunyinya apa? Ud'u. Macam tu. Ya. Alif dal ain. Itu fi'il amar. Ud'u. Nahinya la tad'u pun tak ada waw. Lam alif ta dal ain. La tad'u. Isim fa'ilnya da'iyun asalnya. Da'iyun. Ya, kemudian dibuang huruf ya tu jadilah da'in saja. Ataupun nak bunyikan waw pun boleh da'iwun tapi tak sesuai, waw tu buang jadi da'in. Ya. Da'in. Isim maf'ulnya apa? Mad'uwun. Ain mad'u. Ain waw pun boleh juga. Ain waw mad'uwun. Waw tengah mati. Mad'uwun. Maknanya yang diseru. Ya. Yang diseru. Jadi kita tahulah asal usul perkataan doa ini. Asalnya ialah da'awah. Da'awah yad'u. Ya. Jadi perkataan dakwah, perkataan doa, ya semuanya itu berasal dari perkataan seru. Panggil, ajak. Ya. Kadang kalau nak terjemah dengan makna doa, da'a, berdoa, telah berdoa, ya. Tapi masih guna bahasa Arab lagi lah. Telah berdoa, ya. Jadi sesuai kadang untuk ibadat, sesuailah kita gunakan bahasa doa. Ya. Kalau bukan hal-hal ibadat ni, menggunakan makna menyeru, mengajak, memanggil, sesuailah. Ya. Tapi kalau hal-hal ibadat, baiknya gunakan perkataan doa. Ya. Itu saja untuk hari ini. Ya, akan datang insya-Allah kita akan sambung lagi kuliah kita. Ya, kita sudahi dengan perkataan doa. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin.
Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa tarafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Oke, semua jumpa lagi insyaallah. Assalamualaikum. Tak sesama bangun tidur ya. Ah. Suara dia cakap. Okey.